Sigur mi ta mi ta mi tin un bon relashon ku señor Pieters, pero mi tin bon relashon ku hopi otro mas miembro di Demokrat tambe den esaki señor Dereks, mi tin relashon bon ku varios miembronan den nos organisashon, ku nos direktiva etcetera. Ke mester mi ta kere ku ta un situashon kaminda bo ta bisa ku ta bon relashon mi tin ku un persona òf no. E echo ta ku mi a na e momento aki mi no ta ehersé òf mi no ta parti di un órgano ofisial en todo kaso di gobernashon, lokual ku mi a hasi ta mi a indiká ku mi ta dispuesto di yuda i aportá na kualke persona ku ta deseá di haña e aporte den background pa yuda nan formulá dokumentonan, formulá kartanan, formulá moshonnan, formulá posishonnan ku ta nesesario. Den e kaso aki señor Pieters a pidi mi ayuda na esei i mi ta yudando kesei. Ku ta un oferta ku ta abrí pa tur hende ku ta deseá, no solamente di Partido Democrat tampoko, di tur organisashon polítiko i tur siudadano na e isla aki. Dikon? Pasobra ta konhuntamente so nos ta logra bai dilanti. Pero e kiebro inevitabel ku ta ser papiá di dje e ta un faktor pa pa señor Clark Abraham? No, pa mi no. Ami ta un demokrat, mi ta un demokrat fiel, lokual ku si, pa mi ta un preokupashon ta ku mi ta kere den un organisashon sosialdemókrata, un partido Fuerte, mi ta kere ku un partido ku mester kuminsá buta su vishon pa dilanti, na kiko nos ke logra riba término largu, nos mester kuminsá formulá esaki, nos mester ta un partido aktivo, nos mester ta un partido ku ta sinta warda kos pasa, nos mester ta un partido ku ta krea oportunidat, nos mester ta un partido ku ta krea desaroyo riba e isla aki. Anto esei, sin mas, komo un miembro fiel, komo un miembro aktivo, Mi mi ta vociferá mi pensamentu kiko ami ta mira ku nos partido mester desaroyá den dje. Anto esei mi lo sigui hasi, pasobra esei mi ta kere ta e deber di tur miembro demokrat, mi ta kere ta e deber di tur demokrat pa deseá lo mihó pa nan partido i pone no solamente e e e deseo ku nan tin, pero pone man na obra tambe pa sòru pa esei sosodé. I esei mi lo sigui hasi i mi lo sigui vociferá ku nos mester trese sierto kambionan den nos organisashon pa nos ta mas resiliente, pa nos ta mas aktivo i pa nos mas fuerte ku nunka komo organisashon pa por sirbi e komunidat boneriano aki.